Lero lino amalawi mundilole ndilankhule ndi akubanja kwa amalemu Saulos Klaus Chilima. Komanso mundilole ndilankhule ndi chipani cha UTM. Lero pano sindikupyathira mawu, ndikulankhula chilungamo chenicheni. Akubanja ndikufuna ndikutulireni uthenga umene amalawi ali nawo. Amalawi ambiri andituma uthenga umene ukuti ndikuwuzeni akubanja la malemu Saulos Klaus Chilima. Komanso amalawi andituma kuti ndikuwuzeni inu a UTM chifukwa ine ndicholankhulira cha amalawi. Ndiye pano sindikupyathira mawu koma chilungamo ndichilankhule pano. Ine ndi Mr. Abula, awa ndi ma fact no reverse. Lero ndi pa 10 June 2026 linali siku lokumbukira Saulos Klaus Chilima ndi azawo 8 amene anamwalira. Amalawi akanali ndi misozi m'maso ngati kuti mwina imfa ija yachitika lero. Tinene zoona pano, a Saulos Klaus Chilima sanali munthu wamba. A Saulos Klaus Chilima anali chiyembekezo cha Malawi. Ndi chifukwa chake anthu ambiri ankakonda UTM chifukwa cha Saulos Klaus Chilima. Koma akubanja la malemu Saulos Klaus Chilima mwayesa business imfa ya Chilima. Maliro a Saulos Klaus Chilima akubanja mwalisandusa imfa ija kukhala business yanu, muzipezerapo ndalama. Andale akamapanga ndale pa imfa imene ija akubanja mwasandusa business. Ndi chifukwa chake mmaoneka ngati anthu odekha, koma kuseliko mukutakata business pa zina la Chilima, pa imfa ya Chilima. Inuyo akubanja amalawi sopano yamba kukuziwani pang'ono ndi pang'ono. Inuyo ndi amene mukanafikisa pa mapeto pa imfa ya Chilima, kuti imfa ya Chilima amalawi talira apatalekeza apa. Kwina akuti zingopanga chikumbuso tilemekeze imfa ya Chilima, tiwone kuti kodi boma lizitengapo gawo lanji polemekeza Chilima chaka ndi chaka. Koma chifukwa choti akubanja anthu akamapanga masewera, akamavina dansi, komanso akamapanga makampeni muzina la Chilima, inuyo mukumapeza phindu. Phindu limene lija ndi limene likupangisa kuti misozi ya anthu m'maso mwawo pa imfa ya Chilima isachoke. Ndedi kusukuluzeni pano. Amalawi amene kale anali atulo, lero lino amalawi aja anapenya ndipo anazuka. Ndipo amalawi akuziwa kuti akubanja la Saulos Klaus Chilima mwalo wadyera pa imfa ya Chilima. Kuziko kuno imfa ikachitika, mtundu ndi mtundu umakhala ndi miyambo yawo malingana ndi kumene anthu wachokera. Angoniso nanu ngati angoni akuntchewu muli ndi miyambo yanu, kwachitika maliro ambiri. Miyambo yanuyo imafika pakana pa mapeto. Ndipo kumakhala mathero asiku lakulira maliro. Kenaka kwinako kumangokhala kukumbukira pakuti munthu salephera kukumbukiridwa. Koma imfa ya Chilima, pambuyo potanali munthu wolemekezeka, munthu wankulu, wachiwiri kwa msogoleri wa ziko, mwalowesa business ndalama yakuyendani akubanja. Ndalama mwayikonda kwambiri, andala kukugwirisani ntchito ngati zikolopa. Inuyo akubanja ndamene mwapanga kuti zina la Chilima lisalemekezeke mziko lino. 2, ndamene mwapangisa kuti UTM chipani chimene nasiya Chilima chisakhale ndi mphamvu, chisakhale ndi value, chifukwa anthu asandusapo kozera. Chipani cha UTM anthu asandusapo bibira, kumangoti wakuta mowa uko ukabibira ku UTM. Chifukwa choti akubanja simunalemekeze chipani chimenechi, simunalemekeze a Chilima, mwasandusa business. Ndiye kulikose pamene pali COVID munthu amasekeka maso. Akubanja tikuwuzeni, mukazafuna kuti a Chilima alemekezeke mpaka nakalekale mpaka muyaya mibado ndi mibado ngati nkamuzu,
inuyo mukanayesesa kumapempha kuboma kuti pakhale siku la holiday lokumbukira achilima. Inuyo mukanayesesa kuima ndithu kuti muonesese kuti imfa ya Chilima ikhale yolemekezeka, zina lawo lisafe, komanso mukanapangisa kuti chipani chikhale cha moyo. Koma ndalama yakuyendani. Kule atambwali kubanja ukamena kugwirisa ntchito akudyerera imfa ya Chilima. Ndi chifukwa chake ndalewa akumapusisa Malawi muzina loti Achilima pamene Achilimawo ali kumanda. Akudyerera unde akubanja. Anthu awiri atatu kubanja uku. Izizi pangisa ne maliro wa inu akubanja kuti anthu alire siku lomaliza kulira. Kwina kukhale chikumbuso. Kodi anthu azikumbukira bwanji? Kodi boma lizitengapo gawo lanji? Kodi azika ndondomeko yotani? Kodi pakhala holiday pa 10 June? Koma akubanja chifukwa choti mwakonda kwambiri ndalama. Maliro waja sopano asanduka pokozera pazidakwa. Asanduka poseweresera pa anthu andale. Azingowina mavoti chifukwa choti Achilimawo chipani chawo nkumasauka, chipani chawo nkupita kusanza nkumatha chifukwa choti akubanja ndinu atulo ndalama yakuyendani kwambiri akubanja. Samalani zimenezi sindandikaganizidwe akubanja zukani khalani pasi kambiranani uzanani kuti tione dongosolo labwino la Chilima kuti mibado ndi mibado ana ndi ana kubwera usogolo azakumbukira. Pano ndilankhule ndi UTM, chipani cha UTM. A UTM panopa munthu kuti ndiwo sapota UTM amamwera tupanado. Munthu amene amasapota UTM mavota by election amene kubwera uku. Mavota akamachitika munthu wa UTM amamwera tupanado chifukwa amaziwa kuti akatha kuponya mavoti UTM imabwerako 0. Pamene mwini wake Chilima ali moyo UTM inaliyo yakamoto ndi mene inkayembekezeka kuti izalowa mboma. Zonsezi zikuchitika chifukwa cha amene akuyendesa UTM asogolera UTM. Sinu a UTM inu ndinu a DPP. UTM kwangokhala kophwisira kokozera zidakwa uku. Kufuna kumaliza kusalaza. Koma nonse ndinu a DPP. Palibe wa UTM weni amene akuoneka kuti uyu ndi weni ndi ochepa awiri atatu. Koma nonse ndinu a DPP. Ena onse mwangokhala ngati chida chogwirisira ntchito. Kutoko zina afamili akazangotseka maliro amenewa kuti pasapezeke sopangisa kampeyo opangira kampeni maliro amenewa ambiri muzaoneka muzathawa kupita ku DPP chifukwa ndinu a DPP. Ndi chifukwa chake lero UTM kumavoti kuti tipite kumavoti ngakhale ma by election amene akuchitikawa muona aliyese amene amasapota UTM amwere tupanado chifukwa UTM uyo inangosala zina ndi t-shirt kungochosa kumene munachosa Achilima pa t-shirt nkuikapo akabambe munaikapo minyama munaikapo munthu woyipa munthu wamasoka. UTM inatherapo mpacha. Ine pano ndikuuzeni anthu a UTM kuti muziwe kuti imfa ya Chilima inaenda bwanji mwachilungamo. Mufufuze mmene anathamangira akabambe kuuluka ngati kavuluvulu kuchoka ku DPP kusiya udindo nkuthamanga ngati kavuluvulu kuuluka nkukatenga usogoleri ku UTM. Ndi pamene mungaziwe kuti afiti ndi amenewa ya. Afiti ndi amenewa ya. Afiti amalira pamaliro. A UTM fiti zili nyumba fiti. Mukazachosa fiti zimenezi mukazazithamangisa fiti zimenezi nkukhala mu eni amene amavala mawanga a UTM. UTM izakhala ya moyo nkuthekerazo zalowa mboma zakazi kubwerazi. Koma osati mbuzi zake zimene zikulamulira zikusogolera pano UTM. Izi si za UTM, izi za DPP. Zangovala makalasi. Lero lino tafuna tikuuzeni chilungamo chifukwa ndi siku limene anthu amakumbukira imfa ya Saulos Klaus Chilima mwini wake wa UTM. Chilichonse chimene chingachitike panopa chizingokhala choti anthu sichingagwire m'maganizo chifukwa mwangosunga ngati UTM ndi chida kapena ndodo yoti wakuba mukamugwira mummenyere ndodo.
amene azikadyerera ndi a DPP muzina la UTM. Akubanja awiri atatu kuseriku akudyerera ifa ya Chilima. Ine ndi Mr. Abula, I want my fact, no reverse.